Hi, nyob zoo, ntawm no yog Mab na, ok. Kuv thaij kuv lub chaw Mamasi no rau nej saib na, es kom nej thiaj li paub hais tias yog vim li cas kuv thiaj li xav mus build ib lub phoo pom tshiab es yuav tso cov niag khoom khib nyiab no rau hauv na. You guys know it's funny because tag nrho cov khoom no yog cov khoom peb cov niam tsev nyiam tshaj plaws no puas yog? Tab sis los rau xyoo no kiag xwb kuv very busy ces kuv tsis tau pais shopping no es kuv thaij cov khoom khib nyiab no rau nej nrog kuv saib seb nej ho puas nyiam ua thiab, yog nyiam ua no ces nrog kuv mus shopping ua ke, ok? Ok, qhov no nws ntau heev, tag nrho cov hnab dub dub zoo li ntawm no na. Yeah, muaj cov taub dej kub, muaj dais ci, you know, muaj all kind of paper towels, muaj ntau yam na. Cov no kuv yuav yog khoom pheej yig los xwb. Tau cov khoom no almost free, tab sis tam sim no tsis muaj khoom zoo npaum li no. Tag nrho cov khoom nyob hauv lub hnab dub dub no nws yog cov backpack lub 8 hli no los mus rau lub 7 hli ntawm peb yuav ua school giving away pub dawb rau tib neeg na. Nws ces tag nrho cov no nws tsis yog khib nyiab khaub ncaws os, nws yog khoom muaj nuj nqis, nws yog cov backpack nyob rau hauv. Yog nej leej twg tsis tau los follow kuv qhov page no no ces pab muab daim video no share, pab follow pais kom lwm hnub txog lub 7 hli 8 hli ntawd nej thiaj li tsis miss, ok? Tej no yog qhov muag teeb los mus rau paper towel, tissue and all kind of crazy stuff. Cov no yog cov school supplies na, ok, cov ntawv. Peb tseem muaj ib co viv ncaus lawv tseem donate ib co tuaj thiab tab sis peb tsis tau pais pick up tim lawv vim rau qhov tias busy dhau lawm. Ok, cov no ces yog cov nyob rau lub hoob no xwb os, nej tsis txhob ceeb na, ok. Kuv mam coj nej mus saib ib lub hoob ntxiv os, es tuav nej tus plig zoo zoo ib me tsam ces nej ceeb lawm na, ok. Ok, qhov no yog ib lub hoob ntxiv, ok. Tag nrho cov khoom no yog cov khoom los mus siv rau yav summer xwb, ces yuav cov khoom no los mus tso rau tom cov tsev xoj. Yog tias muaj ib lub tsev xoj ces yuav tsum tseg ib tug pas nplaim nyom nyob rau tod thiaj li tsis tau nqa mus mus los los na, ok. And then no yog cov hnab khib nyiab. Kuv qhia nej kuv yeej yog cov neeg puas hlwb os, ok. And then tag nrho cov ntawm no na yog cov sauce es cov thoom thaub rau na, ok. Muaj ntau tshaj no tab sis nqa pais donate tim Nplog teb tag lawm ces tshuav npaum li no xwb. And then tshuav ib co yog cov nyob pem no. Cov no yog cov stocking, tshuav tej niag lauj kaub li no. Peb lub living room no ces peb tsis siv li lawm vim rau qhov tias cov khoom no los siv tag lawm. Tsis paub xyov dab tsi nyob behind nrad na, ok. Tos kuv tsis kam nej tuaj saib kuv vim rau qhov tias kuv lub tsev swb dhau lawm, tsis tau kev tsuj. Tab sis lub living room no dav dav so nws tsuas yog ib sab nws lub living room xwb, ok. Ces tag nrho cov no yog paper towel los mus rau ntaub hoob nab na. Cov box tom no yog ntaub so tes, everything nyob rau no tag nrho. Oh yeah, kuv cov xub mus ntxhua khaub ncaws nws twb yuav tag thiab na, ok. Ces txhais tau tias twb yuav rov qab txog caij mus ua coupon na puas yog? Tshuav kuv lub nkas las, kuv mam thaij nkas las nej saib os. Ces cov no yog ntaub so tes, napkins. This is the reason why kuv kho tsev, kuv cov tsev kuv kho tas tos nws tseem pheej yig zog los vim rau qhov tias kuv twb yuav cov khoom no ntau ntau coj los cia ua ntej lawm. Ces thaum twg kuv ua ces kuv cia li khaws ua xwb ces cov khoom no thiaj li pheej yig no na, ok. Kuv mam coj nej mus saib cov khoom nyob nram nkas las os. Ua li kuv hais tuav nej tus plig zoo zoo txhob ua tus plig poob na, ok. Kuv tsis lub caij no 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 lawm kuv cov qaib tuag tag lawm tsis muaj qaib hu nej plig lawm thiab. Ok, kuv coj nej mus saib es, qhov no yog lub, what do you call, ib lub shelf nyob rau sab nraum zoov. Cov no yog cov neeg khaws khib nyiab na, ok. Yog xav tau zoo yuav tsum tau khwv. Cov no mas thiaj li yog hais tias khaws khib nyiab tiag tiag os. Ntuj teb, xyoo no kuv twb yuav pais ua homeless es kuv yuav pais nyob tsis muaj chaw no los ua cas cov niag khoom no, yog leej twg los nyob lub tsev no es lawv yuav ua li cas thiaj li kheev tas li cov khoom no. Cov no yog khoom khib nyiab tag nrho xwb. Kuv twb tsis paub tias tseem muaj ib co thaij ntawm no nyob tom no thiab, txawm twb koj siv tau cov no los nyob tom no na. Los, kuv tsis paub tias. Really? Thaum twg kuv siv yuav tau ib co no thiab cas ua kuv lub hlwb twb puas tag li lawm. Tag nrho cov no na. Ub, tsis paub na. Txog lub plaub hlis no ces leej twg xav yuav khoom khib nyiab tuaj tshaib na. Vim rau qhov hais tias tau dhau qhov ntau lawm. Ua rau yus yeej tsis nco qab txog tias yus muaj tej yam khoom zoo li no nyob hauv tsev li thiab os. Ho tag nrho cov thaum ntawd no ces nws yog cov company nkaus no, yog cov tub company thiab, cov txee tej ntawd na. Ub, khib nyiab tshaj plaws li os. Lub rau hli no peb yuav muab lub tsev no xoj no na. Ces tsis paub tias xyov peb yuav ua cas peb thiaj li clean tau no. Kuv li mas kuv yog kuv xoj, ok. Kuv show kuv rau nej saib kuv yeej yog cov neeg khib khib nyiab na. Tag nrho cov nyob hauv cov thaum ntawd no ces nws yog cov tub zoo li cov no na, ok. Zoo li cov no. Ho cov no yog patio door, I think. Tsis paub yog tsi. Tag nrho cov khoom nyob hauv lub nkas las dawb no ces yog kuv tus thaub nqa los xwb no, ok. Nws yog cov tub zoo li lub no na. Nws yog cov tub zoo li no na, ok. Tshem kom nej pom yom. Cov txee, cov tag nrho nyob hauv cov box no ces zoo li no xwb na. Ob lub no no mas nws thiaj li yog cov patio iav slide door ntawd. Yog ntoo no nws tsis yog iav na. Lub nkas las no peb tso cov khoom, cog kuv cov khoom siv mas tsawg tsawg xwb, kuv yeej tsis muaj khoom siv na. Tab sis vim rau qhov tias peb muaj cov neeg nyiam khaws khib nyiab zog lawm. Pob qhib qhov rooj na. Puag thaum ub peb yog cov neeg nyiam nyiam ua noj thiab tab sis mas txij thaum peb los kho tsev ces peb pauv siab na. Tag nrho cov no ces tsis yog lawm na. Cov no yog ib tug pas nyom nyom cov txhuas coj los mus, cov aluminum los mus rau tom lub qhov rai na. Cov txhuas nej nyiam vov qhov rai es kom lub qhov rai zoo nkauj. Kuv sim saib saib puas muaj ib qho ua example. Ok, zoo li cov qhov rai pem lub liab liab pem no, es lawv ua cov aluminum rau. Ua rau nej txhob pes yuav cov tsev av dav dav li no thiab os. Yog yuav cov tsev av dav dav li no thaum khib nyiab tuaj li no mas nyuaj kheev thiab na. Yog txhob no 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 kuv coj nej mus pub pem no mus saib qaib, tab sis no dhau lawm tsis pais. Ok, li no xwb os, ok. Mam li sib ntsib nej dua nyob rau lwm zaus. Ua tsaug nej ho los saib kuv thiab na.